Ponorogo, kota kecil sejuta cerita. Ponorogo adalah salah satu kabupaten yang berada di bagian barat Jawa Timur karena berbatasan langsung dengan Provinsi Jawa Tengah. Ponorogo terkenal dengan keseniannya yaitu Reog Ponorogo. Reog merupakan kesenian asli Ponorogo yang sampai saat ini masih dilestarikan. Tak hanya itu, Ponorogo juga memiliki kuliner-kuliner yang khas dan banyak menyimpan keindahan alam untuk kita nikmati. Untuk kalian yang suka berwisata alam, Ponorogo juga memiliki banyak tempat wisata alam yang menarik untuk kalian kunjungi. Wisata alam yang ada di Ponorogo antara lain ada Telaga Ngebel, Gunung Baru, Gunung Gajah, air terjun Coban Lawe, dan tentunya masih banyak lagi. Pada kesempatan kali ini, saya akan memperkenalkan kepada Anda salah satu wisata alam air terjun yang ada di Ponorogo. Wisata air terjun Toyomerto atau juga dikenal dengan air terjun Silorejo yang berada di lereng Gunung Wilis yang berbatasan langsung dengan Kabupaten Madiun. Untuk memasuki kawasan air terjun ini, Anda dikenakan biaya sebesar Rp5.000 untuk parkir kendaraan yang sudah disediakan. Setelah itu, Anda akan menyusuri hutan dengan berjalan kaki sekitar 20 menit. Jalan menuju air terjun cukup jauh dan akan terasa melelahkan. Sepanjang jalan setapak dan juga menanjak ini, kita akan menemui pohon kopi milik warga sekitar. Ada 2 tingkatan pada air terjun Toyomerto, tetapi jika Anda menginginkan pemandangan yang menarik, Anda bisa mengunjungi tingkatan yang pertama atau tingkatan atas. Rasa lelah dalam perjalanan akan terbayar dengan keindahan dan kesejukan yang ada di air terjun Toyomerto ini. Sedikit tips dari saya untuk Anda, pastikan kendaraan dalam kondisi baik dan terisi bensin yang cukup, karena dalam perjalanan kita sulit menemui penjual ataupun bengkel. Tidak lupa saya sarankan Anda membawa makanan ringan untuk dinikmati saat Anda berada di air terjun Toyomerto. Apabila Anda sudah sampai di tujuan dan cuaca kurang mendukung atau akan terjadi hujan, segeralah Anda meninggalkan tempat karena ditakutkan ada longsor. Lutfita Iskandar, Ikomedia Umpo, melaporkan dari Desa Pupus, Kecamatan Ngebel, Kabupaten Ponorogo.